Arvan, et just praegu on oluline rääkida vastutusest, sellepärast, et meie infoühiskonnas elavad inimesed väga lühikeses ajaraamis. Et see raam võib olla isegi üks päev. Ja siis läheb sageli meelest ära, et tegelikult nagu pikas raamis on ka vaja mõelda. Ja ma tunnen sellest sageli puudust, et inimeste sõnavõttudes puudub perspektiiv. Ehk siis kuhu me oma tänaste tegudega lähme, sest et paigal me nii kui nii ei seisa. Väga kriitiline on praegu meenutada inimestele seda, mille eest peab vastutama ja mille eest ei pea. Sellepärast, et see üldine foon suunab inimesi pigem olema kasulik kellelegi teisele, aga mitte nagu inimesele endale või inimestele kui kogukonnale. Tegelikult on täna, ma arvan, meie ühiskonnas laiemas mõttes ka vastutuse kriis, eks? Et kui me vaatame, mis toimub, et erinevad inimesed teevad erinevaid tegusid, mis panevad meid kõik ämmastama, aga see võib-olla tähendabki seda, et nad ei tunne enam vastutust, eks? Et kõik tunnevad, et nad võivad teha mida tahes. Looja kuvand ühiskonnas on läbi aegad olnud väga erinev ja see ulatub siis sellisest jumala lähedasest geeniusest kuni põlatud hullumeelse või täieliku luuseri ja priilivasjujani. Et siis ühelt poolt ma leian, et see looja ajalik vastutus on üleüldse oma kehtivas ühiskonna korras hakkama saada ja leppida sellega, et see kord kirjutab talle mingil määral ette, et kes ta on, aga sellest hoolimata tegeleda oma loominguga. Ja see ajatu vastutus võiks siis seisnda selles, et looja võiks olla ise endale truu ja mitte üritada ükspuha kelle mille survel kuidagi matkida trende või minna kaasa selle vooluga. Ja see loojate erisus annabki meile tegelikult mitmekülgsuse ja suurema maailma pildi. Et kui me kujutame ette, et ma ei tea, et kõik peaksid maalima Mona Lisat, et siis meile tunduks, et maalikunst võrdub Mona Lisa. Et sellepärast tuleb absoluutselt lubada endale suurendada seda variatiivsust, et me saaksime inimesena selle kogemuse. Et kui inimese enda kogemus on paratamatult piiratud tema enda kogemuste taju väljaga ja teadmistega, siis läbi loomingu me saame võtta teiste inimeste kogemuse ja ka seda kogeda. Ja meie maailm lihtsalt avardub läbi selle. Luua võib ükskõik mida, ükskõik millal. Aga looja vastutus seisneb pidevas tagasiside mehanismis, et teada, millal oma loodut või midagi sellega seonduvat, oma arvamusi või mida iganes kommunikeerida kuhugi väljapoole, millal olla vait. Ma väga sügavalt usun sellesse tegelikult, et looja on meedium, et ta tegelikult vahendab meile mingisugust inspiratsiooni, mis tuleb kuskilt kõrgemalt poolt. Ma ei tea, me võime nimetada seda muusaks või jumalaks või kosmoseks või kes kuidas tahab. Ja ma arvan, et kõige olulisem looja vastutus on see, et ta jääb selle vahendamisele ausaks. Selle tõttu kindlasti ajalooliselt on alati olnud see, et loojad on ikkagi need, kes kõige laiemas mõistes toovad ühiskonnale mingid uued mõtted. Ja nüüd ongi see, et ühiskonnana me peame aru saama, et me neid ei viska kohe tuleriidale. Giordano Bruno asjati tuleriidale, kuna ta arvas, et päike ei käigi ümber maakera. Aga näed, lõpuks me kõik teame, et päike ei käi ümber maakera. Me peame seda oskama vältida.